Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-akini, lemtul neɣ d inzan, anda a wen-id-nawi yiwen lemtel yettwassen d amnaṣef, ssnen kan ciṭuḥ deg-s kra n yemdanen, ciṭuḥ nniḍen ur t-id-qqaren ara. D acu i d-yeqqar lemtel-akini? Yeqqar: ddeɛwessu lwaldin tuɛar. Wagi yettwassen akk, akkagi qqaren-t akk yemdanen. Ddeɛwessu lwaldin tuɛar. Meɛna ur ssinen ara d acu i d-itteddun nniḍen, anda qqaren diɣenni: sin tarwa waktrayen. U tella tis tlata, anda i qqaren: sin n watmaten tugar-itent. Alors, tlata ddeɛwessut yellan, ttḥadrut iman-nwen deg-sent. Ddeɛwessu lwaldin tuɛar, d tamezwarut. Ur ilaq ara, ḥader ad tawim ddeɛwessu lwaldin-nwen tuɛar. Tettxellif-d ayen n diri i bnadem. Tettwassen takini, aṭas i tt-yeqqaren, yella am wid yecnan fell-as, ddeɛwessu lwaldin tuɛar, axaṭer d nutni i d-iskren bnadem, i t-iṛebban, i t-issawḍen yeqqel d argaz neɣ d tameṭṭut, yerbeḥ, yesrafeg, umbeɛd acḥal d yiwen ad yeǧǧ imawlan-is, ur ten-yettlaɛ ara, neɣ ur ten-yettkerrim ara, ur yesteqsay ara fell-asen. Akka, am wakken yenker-iten, ad ten-yeǧǧ ayakini, umbeɛd baba-k neɣ yemma-k ad k-idɛu yir ddeɛa, umbeɛd ddeɛwessu, neɣ xas ur k-yedɛa ara, Ṛebbi yettwali, d tin umi qqaren ddeɛwessu neɣ la malédiction s trumit. Donc, ddeɛwessu lwaldin tuɛar. D acu kan, ayen ur ssinen ara diɣen yimdanen, neɣ ur t-qqaren ara, généralement, qqaren, donc, tin tarwa, tin tarwa, wid ara d-sɛun, lwaldin mi ara d-sɛun, donc tarwa, tin tarwa, waktrayen, tuɛar ktar tinna. Ayɣer? Axaṭer ad yili bnadem, ad yesɛu tarwa-s, umbeɛd ad ixeddem lḥif gar-asen. Taqcict ad s-issenqes neɣ ad s-izid, argaz, gma-s ad s-izged neɣ ad s-issenqes, gar watmaten nniḍen d taysetmatin, wa ama d tameṭṭut, ama d yemma-tsen, ama d baba-tsen, ad ttmilen ar yiwen kan. D'ailleurs, ɣef wayakini, même lmacayex, lɛulama, qqaren ilaq ad tɛedlem gar tarwa-nwen. Yesɛa neɣ ur yesɛi ara kif kif, ḥseb mmi-k neɣ yelli-k, ɛdel-iten. Qqaren-t sakini, ilaq ad txeddmen lwaldin, ma ur tt-xdimen ara, ula d nutni ad awin ddeɛwessu, axaṭer ad yili yiwen n warraw-nsen iḥuss iman-is, imawlan-is ur t-kerrmen ara, ur t-ttɛawanen ara, donc ad yuqem ar wul-is ayenni akken qqareɣ, Ṛebbi yettwali, yettwali leḥwayeǧ-akini, donc am wakken d lbaṭel i yeḍran, ur ilaq ara ad yili. Ɣef wayakini, donc, ddeɛwessu n tarwa waktrayen, waktrayen, c'est-à-dire kter tmezwarut. Ddeɛwessu tis tlata, aɣ-yenǧu Ṛebbi, wa ken-yenǧu Ṛebbi deg-s, d tin n watmaten, neɣ atmaten d taysetmatin, bien sûr. Donc, takini diɣenni, qqaren-ak tugar-itent, tugar-itent, axaṭer teskaray lfitna gar watmaten, wa ad yettuqam, ad ixeddem lḥif gar watmaten-is, ad yečč uxxam, donc ixeṣṣer, ixeṣṣer tagmat, tagmat txeṣṣer. Voilà, donc d acu i d-yettilin, ur ilaq ara ad d-yili. Donc, d wagi d lemtel, ddeɛwessu lwaldin tuɛer, tin n tarwa waktrayen, tin n watmaten tugar-itent. Ttḥadarut ddeɛwessu, ilaq ara ad tili, ad ɣ-inǧu Rebbi deg-s, wa ken-inǧu Rebbi deg-s, akkit wid i ɣ-id-ittabaɛen. Ad d-iniɣ awal s tefransist, d acu i d lmeɛna-s takini. Donc, il y a la malédiction des parents. Il ne faut pas que l'individu délaisse ses parents. Il faut qu'il soit toujours à leur écoute, il faut qu'il les aide, parce que c'est eux qui l'ont fait grandir, qui ont souffert pour ça. Donc, pour éviter une malédiction, pour avoir délaissé ses parents, il faut qu'il s'en occupe toujours. Ensuite, il y a une autre malédiction, c'est celle des enfants. Parce que les enfants, si les parents ne les traitent pas de façon égale, il y a un ou deux ou trois qui vont se sentir délaissés. Donc, il y a une autre malédiction de ce côté. Donc, il faut éviter. Il faut toujours équilibrer entre vos enfants. Il faut toujours les mettre sur un même pied d'égalité. Qu'ils aient réussi ou pas, de toute façon, il faut qu'ils soient égaux à vos yeux pour que vous soyez égal à leurs yeux. Voilà. Il y a une autre malédiction, elle ne doit pas, il faut l'éviter, c'est celle des sœurs et des frères, la progéniture. S'il y a une malédiction entre eux, c'est-à-dire chacun va, comment dire, il va dominer les autres, il va prendre leurs droits, il va les priver de leurs droits. Ça aussi, c'est une malédiction. Elle peut amener une malédiction sur celui qui l'a fait. Voilà donc, en français, globalement, je l'explique de cette manière. Ad uɣaleɣ kan s teqbaylit gar watmaten, atmaten, aṭas n wid isetten leḥquq n watmaten neɣ taysetmatin. Win iweɛɛan wayeḍ, ad s-yečč lḥeqq-is, tinna ur ilaq ara. Xas akkenni ad tafeḍ yiwen gma-s neɣ weltma-s neɣ ad iseḥḥed fell-as, qqaren-t akkagi s taɛrabt, aseḥḥat, c'est-à-dire ad d-yaf tiquccaḍ, isarag ssaḥel lḥeqq n gma-s neɣ lḥeqq n weltma-s, bac ad t-yečč, winna yettawi-d deɛwessu diɣenni, ad ɣ-yenǧu Rebbi, ad ken-yenǧu Rebbi, ad yenǧu lmumnin merra. Voilà donc, d waki i d lemtel i d-xeyreɣ ass-akini, c'est une nouvelle formule n lemtul, inzan, ad ten-id-nettawi akkagi, ma tebɣam ad ten-id-twalim. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di lemtul nniḍen ara d-nawi ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.